Dych chi wedi clywed am ben y fan erioed? Dych chi wedi dringo pen y fan? Mynydd uchaf Brycheiniog, wrth gwrs. Mynydd uchaf y de i gyd. Nawr, yn agos at ben y fan mae cwm Llwch. Ac yng Nghwm Llwch mae llyn Cwm Llwch. Ac yn agos at Llyn Cwm Llwch mae ogof y tylwyth teg. Unwaith bob blwyddyn, roedd y bobl leol yn cerdded lan y mynydd tuag at yr ogof. Roedd y tylwyth teg yn agor y drws, ac roedd y bobl ddewr yn cerdded mewn ac yn dilyn llwybr hir trwy'r mynydd i ynys hyd yng nghanol y llyn. Dim ond unwaith bob blwyddyn oedd modd gweld yr ynys. Ac roedd yr ynys yn lle rhyfeddol. Roedd blodau lliwgar o bob math yno. Roedd coed y falau gydag afalau mawr aur yn tyfu ar yr ynys. Ac roedd bwyd o bob math a diod o bob math. Ac roedd y bobl yn cael bwyta ac yfed a dawnsio a gwrando ar gerddoriaeth a mwynhau drwy'r dydd. Dim ond un reol oedd. Doedd neb i fynd ag unrhyw beth o'r ynys. Ta beth, un calamai, daeth dyn drwg i'r ynys. Lleidyr oedd e. Edrychodd e o gwmpas mewn rhyfeddod. A gwelodd e ar y falau mawr aur. Dyn drwg oedd e, dyn barus. Edrychodd e o gwmpas unwaith eto. Estynodd e lan. A tynnodd afal o'r goeden a'i guddion i boced. Ar ddiwedd y dydd, aeth pawb o'r ynys, ar y llwybr ac allan trwy'r ogof. Ac yna roedd clep, sŵn mawr, sŵn anferthol. Cwmpodd y dyn i'r llawr, y lleidyr i'r llawr fel sached o datws, fel sachaid o afalau. Doedd e ddim yn gallu gweld, doedd e ddim yn gallu clywed yn iawn byth wedyn. Ac roedd yr afal wedi mynd o'i boced e. Y flwyddyn wedyn, aeth y bobl i'r ogof. Galwon nhw, curo nhw ar y drws, ond doedd y tylwyth teg ddim yn dod. Ac does neb o'r bobl leol wedi bod ar yr ynys hyd y dydd heddi. Ond mae'n siwr bod yr ynys hyd dal yng nghanol y llyn, ac mae'r blodau a'r coed y falau yn dal i dyfu.